mo ya ke tebogela ke bele hape go dumedise bo semotsa tsela ka jeno ke tlhalosa go dikarolong tse bophirima ga o dipula tse lebeletsweng go le bona mogareng ga o dipula tse lebeletsweng fela go tla bona dipula diperesente tse 30 go isa wa tseletseng mo na dibakeng tsa Kapa bophirima the ya shebile dikarolong tse botšhabela re ka lebella go dipula di ne di tswele pele diperesente tse 30 go isa tse 30 fela re boetse hape re lebeletse gore go tla be go bata gagolo ebile go na le kgonagalo ya go kgethega lehlwa le bobebe dithabeng tse leboya tsa province ya Kapa botšhabela ntle le mono ga ke sheba tsela o sane dipula di tla ne di tswele pele jalo gona province ya Kapa botšhabela go ntse go na le kgonagalo ya mohudi ga ke re go ntse go na le kgonagalo ya go kgethega lehlwa le bobebe go seng ntle le mono dibaka tsena tse bogareng go tla bontse o sena dipula mme ga re shebile gona tsatsing la o sane re ka lebella gore ga ke re gona bosimo mona go tla bona le maotlheng le matlagolo mona mo go takileng ka bosahlateng ntle le mono ga re shebile tsatsi la o sane re ka lebella gore maemo a nne a tswele pele go ba le maemo a na tlheng a na le maotlheng le matlagolo go tla boetsa gape o na le moya o tlheng le maatla o tla etsa gore go be le gona go ba le go tla boetsa gape o na le moya wa gore o be le maemo a tlabeng a na le lego le lengata gagolo ntle le mono go tla bona le maemo a boetseng gape a tla ba le maemo a ka tlhotlhetsa mollo dikarolong tsena tse bogareng a the ga re shebile temperature ka kwano ka Gauteng go tla bona le maemo a tleng a futhumetse tla fetsa tse 25 mona ferna ge 24 Johannesburg ha le Pretoria e tla ba tse 26 a re shebile ka re province ya Limpopo province e tla ba le maemo a tleng a pholapholile tla fetsa tse 20 mona Polokwane 20 mona Tzaneen a the le ka mana ka Mosina o tla futhumala tla fetsa tse 25 mo ha re shebile ka hare go province yani ya Mpumalanga teng go tla bona le maemo a tleng a pholile tla fetsa tse 19 mona Mbombela a the re shebile dikarolo tsa bo Carolina le hona emelo go tla be go bata re shebile ka hare go province ya ya KwaZulu-Natal province ya yona tla be tsena le maemo a tleng a bata di tla fetla tse 12 le Smith ha the re shebile Kokstad e tla ba tse 10 ha re shebile province ya ya Kapa bophirima teng province ena e tla ba le maemo a tleng a bata di tla fetla tse 12 mona Somerset East a the ha le Gqeberha e tla ba tse 15 ka mana ka province ya Kapa bophirima teng re ka lebella gore province eno e be le maemo a ntleng a tle a pholile tla fetla tse 20 ka mane ka Worcester a the le ka mane ka Cape Town tla fetla tse 17 mo ha re shebile province ya Kapa Leboya re ka lebella gore province ya Kapa Leboya e be le maemo a tleng a pholile tla fetla tse 20 mane Springbok a the le ka mane ka Upington tla fetla tse 20 go tla be go futhumetse mme ka hare go province ya Freystata go tla ba le maemo a tleng a pholile ka go ntse tsa Bloemfontein di tla fetla tse 20 a the ka mane ka Kroonstad o tla be o tlile go na maemo a tleng a futhumetse o tla futhumala le ka mane ka Sasolburg mme province ya ba bophirima teng le yona e tla nebele maemo a tleng a futhumetse di tla fetla tse 20 ka mane ka Mahikeng 30 ka mane ka Swaziland ke mohi tsena tsa boledi ke di be ha kana ya kgaola ya